First Marshallese, Enid, New Creation nōṃba 3. Patricia. Faith, rikaki Neiam im eklejia. Debut eṇ ej pād nōṃba 6, iuṃwin tōl an rikaki Jekai Jake. Lale nōṃba kaṇ amieañ, Denver, rikaki William, Pastor, joḷọk bōd. Im kōrā in rikaki Rosebud Joel. Pittsburg, Kansas, Pastor Reverend Matthew Pikajele. Im kōrā in rikaki Jendi Pikajele. Āinwōt ewōr jerbal ke. Pād ioon line ke ej bwe en ṃōkaj ad eṇ jinoe. Pericol, rikaki Ermi, im kōrā in rikaki Mabel. Lale nōṃba kaṇe, nōṃba 10, joḷọk bōd, nōṃba 9. Christ Follow, rikaki Larry, im kōrā in rikaki Joan. Emaroñ ke ḷapḷọk jirin ṃaik ke? Juon, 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 juon. Juon, juon, juon. Tikōn Tani, eṃṃan ke aṃ roñ? Tikōn Tani, eṃṃan ke aṃ roñ? Kaḷapḷọk. Juon, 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 juon. Juon, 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 juon. Juon, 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 juon. Juon, juon, juon. Juon, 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 juon. Juon. Juon, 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 juon. Juon, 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 juon. Juon, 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 juon. Juon, juon, juon. Juon, juon, juon. Juon, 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 juon. Yes, juon, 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 juon. Juon, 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 juon. Check, check. Bar juon alen, iọkwe, iọkwe ñan aolep. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn iien in eṃṃan jej maroñ kobatok ippān doon, jej kar jañ kab jar kab uwaadtok kajjitōk kōn tōl an Anij bwe en tōl kōjwōj ilo iien in im ekun aorōk. Āinwōt armej meḷeḷe ke 21 iiō annual conference eo an kajerbal jemdoon. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ilo iien in, jekōṇaan kwaḷọk ad kaṃṃoolol Irooj kōn koba in ad wōj ippān doon. Jejeḷā ke ilo naan an Anij ej make kalikkar ke armej rej kōṃṃan aer pepe, ak Anij eo ej bōktok jeṃḷọkin. Kōn men in jej bar kōṇaan kile ilo iien in im kaṃṃoolole kōn aolepen iaḷ in kōjparok jipañ im aolep wāween ko. Kein karuo, ikōṇaan kile opiij in an General Council, opiij in eḷap ad wōj, kobatok ippād, General Superintendent eo ad wōj, kab First Lady, jej kaṃṃoolol Anij kōn aer maroñ kobatok ippād wōj, im kobaḷọk ippān Assistant Superintendent eo ad wōj, kab karijeran, im bar koba ippān Secretary eo im karijeran, im barāinwōt Treasurer eo an General Council kab karijeran. Jekōṇaan kile kōjwōj jiṃor kajjojo ilo jọteen in, im aolep rikaki rein ad wōj, overseer rein ad, im aolep guest speaker rein ad ilo iien in. Kile ṃanit eo, jej bar kile ṃanit eo kōn juon aer maroñ pād ijin, jejeḷā ewōr Mattan ad wōj irooj, aḷap, im kōrā ko jet ilo ṃanit. Im jekōṇaan barāinwōt bar kile ṃanit in ad wōj. Im eḷaññe elōñ ro rej pād ilo opiij ko ad, im rej jerbal ippād ilo opiij kein ad, ak ilo jukjuk in pād kein, ekwe jekōṇaan bar kile er. Im āliktata jekōṇaan bar kile āinwōt, kile aolep rikaki rein, aolep pastor ro ilo kajjojo eklejia kein, jejeḷā ke aolepen jañ im jar im aolepen ad wōj jiṃor jerbal im kijejtok ilo jerbal in ej kalikkar ad wōj maroñ kobatok ippān doon kab ippān armej rein jej jiṃor jerbal ippāer. Ilōñ in aolep, jekōṇaan kile aolep, aolep, aolep raar kobatok ilo jọteen in, aolep member im aolep ri eklejia. Eḷaññe kōjwōj kar jab kobatok ippān doon, ippān rikaki rein, jejeḷā ke enaaj kar juon iien eo me eḷṃaan. Ekwe, ilo jab karuṃwij wōt iien in, jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt im jinoe iien in ad wōj. Eḷaññe ewōr aṃ banner, kwaar bōktok banner aṃ, jouj im likūt ñan ippaṃ, enaaj pād ṃaan. Im kwōnaaj itok ippān eklejia eo ekkar ñan laajrak in jej jiṃor ettōr lowaan. So we're gonna go by the laajrak. So jouj im jerbal ippān tikōn ro. Layman ro kab tikōn ro ilo eklejia ko kajjojo ñe remaroñ lale laajrak eo. Okay, kajjitōk ippān tikōn ro, remaroñ jouj im lale laajrak eo, lale concert ṇe adeañ. Ñe remaroñ jouj im naaj pād ekkar ñan laajrak in adwōj. Bible, flag, iṃaan. General Council eo ad, executive delegation eo, guest ro ṃōttad, guest ro ad, overseer ro ad, kajoor ro jemdoon executive. Im jouj naaj jiṃor ilo laajrak in, Pastor Richard Slaughter, kobaḷọk ippān Marshallese First Pentecostal, Pastor Jojelin, renaaj kobatok ippān likin wōt executive office in an kajoor wōr jemdoon. Ekwe eñin ej laajrak eo, im eḷaññe epojak, jouj naaj wōnṃaanḷọk im jinoe. Im ej maroñ, Deacon Paul, jej itok wōt jokotok. Okay, enaaj wōnṃaantak flag kaṇe im Bible ṇe, enaaj ekkar ñan laajrak ṇe an tikōn raṇe. Jouj im lale ḷoor laajrak ṇe. Eḷaññe jenaaj wōnṃaanḷọk im naaj jino iien in, im bar juon alen, we are all welcome. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo iien in. 21st anniversary. Juon alen, ladies and gentlemen, jej kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn 21st annual Kajoor Wōr Conference, Jemdoon, hosted by Dubuque, Iowa, Marshallese Full Gospel Church. Jej kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn naan in Anij eo me ear jiraiktok ilo aelōñ kein ad, bwe en maroñ kwaḷọk meram im kajoor an Anij ilo an lọmọọren im bōktok an ro rejako. Jenaaj wōnṃaanḷọk ilo iien in im karuñe naan eo. Ālikin jej kōṇaan bar juon alen kile flag an ri Kristian eo me ekkar bwe jen kotake im kwaḷọk adwōj jiṃor kautiej naan in Anij. Kein kar ilikintok ej tūrintok ej Flag of the Marshall Islands, Republic of the Marshall Islands, aelōñ eo lọmọọren eo adwōj kobatok ippān flag of the United States of America, eo me jej bar kile kōn juon jikin eo jej maroñ itok im anemkwōj ilowaan. Jej maroñ wōnṃaantak wōt im jen kile flag kein raar wōnṃaantak. Okay, ladies and gentlemen, bar juon alen ñan aolep, jekōṇaan bar juon alen kile im utiej būruod im kaṃṃoolol kōn General Council eo adwōj, eo me emaroñ kobatok ippādwōj, eo me ej rilepen im unjān jerbal kein adwōj jiṃor ilo Marshall Islands, Honolulu, im ilo mainland. Jekōṇaan kaṃṃoolol bar recognize, kile founder eo adwōj, Reverend Ronald Matthew Senior, eo me ej founder, kobatok ippān superintendent in adwōj, General Superintendent Reverend Jensen Lamari, ippān ej karijeran, First Lady, rikaki Reverend Cynthia Lamari. Kobatok ippān ej Assistant Superintendent Reverend Wilton, General Assistant Superintendent Reverend Wilton Lakier, kobatok ippān karijeran, rikaki Carmen Lakier. Jekōṇaan bar kile Executive Officer ro ṃōttaerro, Reverend ak Executive Secretary Reverend Ronald Matthew Junior, kobatok ippān karijeran Brenna Matthew. Barāinwōt bar kile General Treasurer eo adwōj, Reverend Steiner Lelet, kab kobatok ippān karijeran Faith Lelet. Kōn men in, jekōṇaan kile opiij in ad eḷap, eḷaññe jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo aer kile bwe ren jouj im wōnṃaantak ilo aer leṃaantak er. Ke kobatok ippāer, āinwōt ad jibwe meḷeḷe, ej bar ṃōttan wōt bar opiij in. General Council, layman ro an General Council, ej Deacon Rajan Morris, kobatok ippān Deacon Ermai Makroro. Jemaroñ ke jouj im leḷọk kile ñan er jeañ ilo aer kobatok ippān karijer. Eḷaññe remaroñ jouj im wōnṃaantak, jen leḷọk bwijin bwijin kile ñan er ilo aer wōnṃaantak. Ilo ad wanlaḷtak ilo laajrak in, jekōṇaan kile opiij eo an overseer eo adwōj, Reverend Kōjmeḷañ Samuel, kobaḷọk ippān kōrā in rikaki Angela Samuel, ilo ad jiṃor leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im kile er ilo aer wōnṃaantak. Ilikin tok, jenaaj kile executive opiij eo an Kajooror Jemdoon, Chairman, Reverend Jackie Lavin, im kōrā in rikaki Rose Lavin, Vice Chairman, Reverend Amot Sawage, kobaḷọk ippān kōrā in rikaki Wosmi Sawage, Secretary, Treasurer, Reverend Justin Ladrik, kobaḷọk ippān kōrā in rikaki Patricia Ladrik. Eḷaññe jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er ilo aer kile er bwe ren jouj im wōnṃaantak. Āinwōt ad jiṃor meḷeḷe, jenaaj ṇa kile wōt doon ilo iien in, ikōṇaan kile layman rein. Āinwōt ami jiṃor jeḷā ke rej pād im rej poub ilo tōre in. Layman Tim Maya, Deacon Tim Maya, Layman Deacon Paul Melōñ, Layman Deacon Tommy Takeo, koba karijer. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan er jān meñe rej jab ṃaantok ak rej poub. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo kile er jān. Jenaaj itok ilo laajrak in program in ad jiṃor. Ewōr juon ad guest speaker eo me ej bōk eddoin session kein ad jiṃor im aolep iien otemjej jej kile āinwōt juon eo me ej well recognized jān founder eo ad jiṃor. Eo me ewōr juon an jemjerā ippān eklejia kein ad kobatok ippān council in. Eo me ej long friend, long time friend ñan kōj jiṃor im ej jutak likūd ilo iien otemjej. Im jenaaj kile Pastor Richard Slaughter, First Marshallese AOG, Assembly of God Church, Ottumwa. Im jemaroñ jouj im kile ilo an wōnṃaantak kobatok ippān. Ippān tok, jekōṇaan bar kile. Kobatok ippān, jekōṇaan bar kile eo me ej jipañ iien otemjej, koba pastor in rej jipañ iien otemjej, im rej barāinwōt jutak likūd iien otemjej, im aolep iien rej wānini ilo iien kein ad jiṃor. Jekōṇaan kile Pastor Jojolin and Pastor Carlo Gordon ro me rej jerbal ilo Marshallese First Pentecostal Assemblies of God Church. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo kile doon ilo iien in. Kiiō jenaaj itok ñan laajrak in eklejia kein ad jiṃor im kile aolep rikaki rein ro rej jiṃor jutak likin eklejia kein. Ilo ad iọkwe Anij im iọkwe jerbal in an Irooj im jenaaj itok ilo laajrak in ad jiṃor. Ekkar ñan chronological order ak eo me jej jiṃor jerbal kake jinoin jutak ñan ijo āliktata. Jenaaj jino jān First Marshallese. Joḷọk aō bōd. Ikōṇaan kōṃṃane juon bar oktak jidik iien. Ikōṇaan lukkuun joḷọk aō bōd kile juon ad guest eo me ej itok jān jeṃdoon eo ad jiṃor juon ilo Rijo im Ukōj. Ej āinwōt juon secretary ak juon treasurer ñan ri ijo ukōt jeṃdoon, Reverend Admi kab Mary Ja Ermias. Eḷaññe jouj im maroñ kile erro, ren jouj im escort e ṃaantak erro, jen leḷọk bwijin kabuñ ñan erro. Amen. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan iien in. Praise the Lord. Amen. Amen. Kiiō kōjeañ ej itok kiiō ñan ad jiṃor itok ñan ad laajrak ṃaantak eklejia kein. Ilo lowaan jeṃdoon in ewōr 14 eklejia ko. Im jekōṇaan jino jān eklejia me ekar jino jinoin tata. Eñin jej reiṃaantak, kobaat ippān Reverend Kōjmeḷañ Samuel kab Angela, kōrā in rikaki Angela Samuel, ilo ri-jatin ilo jerbal in ilo Springdale, First Marshallese Springdale, First Marshallese Full Gospel Church ilo Springdale, Arkansas. Im jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad karuwainene er. Wōn kwe, ekkar ñan panel ṇe. Jouj naaj kōṃṃane juon round tok jotok ekkar ñan laajrak eo. Round tok jotok, ijellọk jotok, im tok jotok. Ekkar ñan laajrak an dikon. Kabbokbok, kabbokbok. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Kotak e, kotak e. Eṃṃan iien in, praise the Lord. Ilo laajrak in jilu iṃaan, jej bōke āinwōt laajrak in opiij ko ilowaan jeṃdoon in ad. Kein karuo, jekōṇaan kile Enid Marshallese Full Gospel Church eo me ej ilo ri-jatin Chairman Reverend Jackie im Rose Lavin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im karuwainene eklejia.